За нашо дружтво Одбор за културу опредзелює милион и пол динари за програмску дїялносц. Зоз Заводу за културу войводянских Руснацох плановани милион, зоз Покраїнского секретарияту за национални меншини милион 100 тисячи и зоз Секретарияту за културу и информованє 460 тисячи динари, цо шицко вєдно коло 4 милиони динари. З оглядом же наш театер остал без средствох, Национални совит Руснацох за драмску дїялносц видвоєл 300 тисячи динари. О новей концепциї означованя Националного швета була ширша дискусия, а мож повесц же шицки блїзко ґу идеї же би ше постояцу концепцию надбудовйовало квалитативно, отвераюци ше ґу ширшей заєднїци. Такой потим отримана и окремна схадзка Одбору за културу дзе розподзелєни средства за нашо манифестациї по календару манифестацийох за 2017. рок и дати даскельо предклади, медзи нїма и о обнови документованя нашей музичней творчосци. З другого боку, Управни одбор Заводу за културу войводянских Руснацох отримал свою схадзку, на хторей мали буц вигласани вименки статута Завода, його член 20, о виборе директора, односно критериюмох, алє вименки нє вигласани, бо ше думаня Управного одбору и Националного совиту нє зложели.